Ym Mwrdd Iechyd Prifysgol Caerdydd ar Fro, rydym yn darparu gwasanaethau gofal iechyd a gwasanaethau arbenigol i bobl yng Nghaerdydd ar Fro, yn Ne Cymru, yng Nghymru gyfan a'r Deyrnas Unedig yn ehangach. Fel un o'r systemau gofal iechyd mwyaf a mwyaf cymhleth yn y Deyrnas Unedig, rydym yn wynebu heriau unigryw yn y ffordd rydym yn datblygu ein gwasanaethau, ein staff a'n uchelgeisiau ar gyfer y dyfodol. Felly pa heriau rydym yn ei wynebu? Mae poblogaeth sy'n heneiddio, poblogaeth sy'n tyfu, prynder staff, ac adeiladau ysbytai sydd wedi dyddio i gyd yn broblemau. Mae'n rhaid i ni newid y ffordd rydym yn darparu gofal, os ydym am gynnig gofal diogel a chynaliadwy o safon uchel ar gyfer y dyfodol. Mae ein gweledigaeth fel bwrdd iechyd yn syml. Dylai siawns rhywun o fyw bywyd iach fod yr un peth, ni waith pwy ydyw na ble mae'n byw. Mae hyn yn rhan o'n strategaeth llunio ein llesiant i'r dyfodol 10 mlynedd. Gan adeiladu ar y strategaeth hon, bydd y rhaglen llunio ein gwasanaethau clinigol i'r dyfodol yn dod â'r gwaith o draws newid ein model clinigol ynghyd â cheisio canfod beth sy'n bwysig i chi. Bydd hyn yn lliwio'r ffordd rydym yn datblygu modelau gofal. Bydd cleifion wrth wraidd y rhaglen. Caiff ei harwain yn glinigol. A'i datblygu ar y cyd â staff ac ystod o sefydliadau. Rydym yn credu bod angen i nifer o'n gwasanaethau clinigol gael eu cyflwyno'n wahanol i ddiwallu anghenion sy'n newid a darparu'r gofal gorau posibl yn y pen draw. Rydym yn rhagweld y bydd ein 2 brif safle ysbyty acwt, Ysbyty Athrofaol Cymru ac Ysbyty Athrofaol Llandochai, yn parhau i ddatblygu fel 2 ganolfan rhagoriaeth. Bydd rôl wedi diffinio'n glir gan y 2 safle. Ysbyty Athrofaol Cymru fel canolfan gofal brys ac arbenigol ac Ysbyty Athrofaol Llandochai fel canolfan llawdriniaethau rheolaidd a rhai wedi cynllunio ar sefydlu a gwasanaethau iechyd meddwl. Trwy ddod â gofal yn agosach at ein cymunedau, rydym hefyd eisiau parhau ddatblygu canolfannau iechyd a lles a hybiau lles yn ogystal â gwella ein model ar gyfer gofal yn y cartref. Rydym yn darparu gwasanaethau ar gyfer tua 500,000 bobl ar draws Caerdydd ar Fro ac yn cyflogi tua 14,000 aelod o staff ar draws ein safleoedd. Yn rhan o'r rhaglen llunio ein gwasanaethau clinigol, mae'n hanfodol ein bod ni'n clywed gennych chi wrth i ni ddatblygu ein cynlluniau a lliwio ein ffordd o feddwl. I gael rhagor o wybodaeth ac i ddweud eich dweud, ewch i www.shapingourfuturewellbeing.com. Mae nifer o ffyrdd y gallwch chi leisio eich barn ynghylch yr hyn sy'n bwysig i chi. Gallwch ddod o hyd i wybodaeth allweddol mewn amrywiaeth o fformatau hygyrch trwy ein gwefan. Cynhelir yr ymgynghoriad 7 wythnos o hyd o ddydd Llun y 1 o Fawrth hyd at ddydd Llun y 4 ar 15 o Ebrill 2021. Ar ôl diwedd yr ymgynghoriad, caiff ein canfyddiadau eu cyflwyno i Gyngor Iechyd Cymuned De Morgannwg a chytunir ar y camau nesaf ar gyfer llunio ein gwasanaethau clinigol.